Nuummi mittarfimmi timmisartut takujuinngisagut ullumi takussaapput. Canadap nunanut allanut ministeria kiisalu generalguvernøria ullumi tikipput. Canadallu nunatsinni sinniisoqarfia pisortatigoortumik ammaanersiorlugu. Isumaqarpunga ulloq persuarsiornartuusoq aamma naggueqaterpassuagut, Canadap avannaaninngaanniit ippassaq unnuk tikipput. Inuugujoq, uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Canadap nunatsinnut attaveqarnertik pitsanngorsarniarlugu sinniisoqarfik Nuummi ullumi ammarpaa. Ammaanersiornermilu najuuppugut. Maanna nalunaaqutaq sisamat qaangilaarpaa, tassa Canadap sinniisoqarfia minutsialunnguit qaangiuppata ammaanersiorneqassaaq. Maani najuupput nunani allaninngaanniit tusagassiortorpassuit kiisalu aamma Canadaminngaanniit tikinnikut tamassa. Atagu ammaanersiornermi takusaqaqqaalaariarta. Of the Canadian Consulate in Nuuk, Greenland. Let's just raise our hands and clap for this day. Tuluit kunngiata Canadami sinniisaa generalguvernøri Mary Simon sinniisoqarfiup pisortatigoortumik ammaanersiorneqarnissaanut ualeq manna kinguaattuulaaraluarluni Nuummut tikippoq. Taamatuttaarlu Canadap nunanut allanut ministeria Anita Anand tikeqatigalugu. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldtip Canadap sinniisoqarfittaava pillugu ima oqaaseqarpoq. Vivian Motzfeldt, tassa massakkut Canadamiut sinniisoqarfia ammaanersioqqammerpoq. Persuarsiorpisi? Assorujussuaq, isumaqarpunga ulloq persuarsiornartuusoq aamma naggueqaterpassuagut, Canadap avannaaninngaanniit ippassaq unnuk tikipput, ulloq persuarsiornartoq peqataaffigiartorlugu. Uagut soorunami aamma persuarsiorpugut, nuna sanilerisarput aammalu oqaluttuarisaanikkut, naggueqatigiinnikkut, sorpassuartigut avitseqatigiiffigisarput, ukiorpassuarni annertunerusumik aamma suleqatiginerorusutarput massakkut aallartitaqarfimmi ammaammat. Tassa una sinniisoqarfiup ammarnera sutigut suleqatigiinnerit tassani aallartissappat? Tassa suleqatigiinnerit, uagut ukiut marluk matuma siorna periusissiaq saqqummiinnikuuarput, tassanilu nunat annertunerusumik suleqatigerusutagut ersarissumik aamma oqaasertalersornikuullugit. Suleqatigiiffissagut isumaqarpunga killeqanngitsut, pingaarnerpaat soorunami nunat inissisimanera aamma illersornissakkut piffissami annertoorujussuarmik nunat oqallisigineqarnera, piumasaqarpoq nunat iligisatta annertunerujussuarmik suleqatiginissaanut, taassuma avataatigut aningaasat nutaat soorunami isissappata aamma nunani allani suleqateqarnerup inerisarneqarnissaa taanna piumasaqaataavoq, ilinniartitaanerippat, kulturikkut avitseqatigiinnerippat, niuernerippat, aatsitassarsiornerippat, qulequttat isumaqarpunga killeqanngitsut, kisianni aallartitaqarfimmi ammaanerup qaninnerusorujussuarmik suleqatigiinnerup inerisarneqarnissaanut tunngaviliisoq ullumikkut pilersinneqarpoq. Tassa niuernikkut allatigullu aamma periarfissiissua? Tassa qangarsuarli kissaatigivarput nunat niueqatigiinnerup iluani qaninnerusagut aamma annertunerujussuarmik ukkatarisariaqarigut, massakkullu taassuma inerisarnissaanut ataatsimiinnerit ingerlappagut, naak suleqatigiinnigut qangali piugaluartut, kisianni suli taakku annertusaqqillugit suleqatigiinnissaq ataatsimiinnerit aamma ullumikkut ingerlappagut. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, qujanarujussuaq. Ilissilu. Canadap Nuummi sinniisoqarfittaarneratigut Issittumi navianartorsiornitsinnut illersorniarnermi suleqatigiinnerulernissaq Canadami nunanut allanut ministerip Anita Anandip kissaatigaa. Canadap nunatsinni sinniisoqarfia ukioq ataaseq sinnerlugu ammarniarneqareerluni Nuummi ullumi pisortatigoortumik ammarpoq. Canadap nunanut allanut ministeria Anita Anand Nuummi ammaanersiornermut peqataajartorluni ullumi tikippoq. Tikinngitsoq suli suleqatitta oqaloqatigaa. Taanna naapertorlugu Issittumi tamarmi najuunneq Canadap annertusarniarpaa. Canada is an Arctic nation ourselves. Canada Issittumiippoq. Issittumilu oqartussaanerup illersorneqarnissaa Canadamut pingaaruteqarluinnarpoq. Sovereignty and protection is extremely important to Canada. Issittumittaaq nunat ataatsimoorluarnissaat imminnullu tapersersoqatigiinnissaat pingaaruteqartoq nunanut allanut ministeri nangippoq. One of the aims of opening the consulate in Nuuk. Nuummi sinniisoqarfimmik ammaaneq Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu innuttaasunut Canadap ukiorpassuarni suleqataasimaneranik pimoorussisuusumik ersersitsinissaq siunertat ilagaat. Issittumi nunat suleqatigiinnerat inuiaqatitta ataqatigiinnerulernissaannut Issittumillu illersuinerup nukittorsarnissaanut iluaqutaassasoraarput. Including on defending and protecting the Arctic. Naak nunatsinni sinniisoqarfeqarnissaq 2024-mili decembarimi sulissutigineqarsimagaluartoq Kalaallit Nunaata maanna pissanganartorsiornerata nalaani ammarneqarpoq. Well, we need Greenland for national security. Kalaallit Nunaata USA-mut ilaasariaqarnera pillugu USA-p præsidentia Donald Trump oqartuarpoq. Because Canada and the United States, that would really be something. Canada aamma præsidentimit soqutigineqarpoq. Canadap nunap immikkoortuisa 51-inngortinneqarnissaat Trumpip arlaleriarluni oqaatigereerpaa. Canadami naalakkersuisut taamaattoqarnera assuarilluinnarpaat. Canadap Kalaallit Nunaat Danmarkilu tapersersorai Anita Anand aamma erseqqissaavoq. We have very strong ties. Danmarkimut Kalaallit Nunaannullu qanittumik attaveqarnerput nunattalu inoqqaavisa ataqatigiinnerat pissutigalugit qanimut attaveqarluinnarpugut. And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. Trumpip Kalaallit Nunaat pillugu oqaaserisai nunanut allanut ministerip qanoq isumaqarfiginerai aperineqarami akissutaa erseqqippoq. We believe in the sovereignty of states and the right to territorial integrity, period. Naalagaaffiit namminneq aalajangiisinnaatitaanerat nunallu inissisimaffianik ataqqinninneq pingaartipparput. Tassa taamaappoq. Issittup illersorneqarnissaata attatiinnarnissaatalu pingaaruteqarnera naqissuserusupparput. Arlalinnik aarlerinartoqarpoq. Ilaatigut russit attaveqaasersuutai avannamut Issittup killeqarfiata tungaanut siaruaakkiartortut eqqarsaatigalugit. Taamaattumik erseqqissumik oqaatigisariaqarparput. Issittoq ukiorpassuarni navianartorsiortinneqarpoq. Avatangiisinut illersornissamullu tunngasutigut navianartorpassuaqarpoq. Navianartorsiortitsisunullu taakkununnga immitsinnut illersorsinnaajumalluta Issittumi inuiaqatigiittut ataasiussuseqarluta ataatsimoornissarput qulakkeertariaqarparput. Canadap ministeriunerata Mark Carney Canadap Danmark tapersersoraa qaammatip siuliani aamma oqaatigaa. Franskit nunatsinni generalkonsuliat Jean-Noël Barrot aamma Nuummi ullumi tikippoq, imaluunniit Nuummut ullumi tikippoq, sulilerlunilu. Sulili allaffittaanngilaq. Frankrigip Kalaallit Nunaannut qaninnerulernissaa anguniarlugu sinniisoqarfimmik ammaasussanngortoq præsident Emmanuel Macron Kalaallit Nunaannut nunatsinnut siorna juunimi tikeraarnermini saqqummiuppaa. Inatsisartuneersut imaluunniit Amerikap Inatsisartuineersut Demokraatit Republikanerillu Nuummut sapaatip akunnerata matuma naanerani aamma tikeraassapput. Amerikamiut sinniisoqarfiat taama ilisimatitsivoq. Qaammatit marluk sinnilaarlugit qaangiuppata Qaqortumi mittarfik atorneqalerpat imaatigut angallassinermi Disko Linep Kujataani ilaasorisartagaasa ikilerujussuarnissaat angallassinermi pisortap naatsorsuutigaa. Qaqortoq mittarfittaarpat Disko Linep Kujataani imaatigut angallassisarnermini ilaasorisartagai ikileriarujussuarnissaat ilimagalugu angalatitseqatigiiffimmi angallassinermi pisortaq Noelle Sammut oqarpoq. Naatsorsuutigimisaarparput immaqa angalasartugut. affaa sinnerlugit ikileriassasut. Kujataaniit Kujataanullu timmisartorlutik maanna angalasartut Narsarsuakkoortarnerat Qaqortumilu mittarfeqalerpat tamanna pisariaaruttussaanera pissutaasoq Nualisimuut oqarpoq. Massakkutut angalasartut Narsarsuakkoorlutik angalasaramik. Taava massakkut Qaqortuminngaanniit toqqaannarlutik amerlanerit angalasalertussaagamik. Taamaakkaluartoq Disko Linep Qeqertarsuup Tunuani Kujataanilu angallassisarnerani kiffartuussinissamut isumaqatigiissut 2030 naanissaata tungaanut atuummat Kujataani kiffartuussinermi allatigut allannguinissaq pilersaarutaanngikkallarpoq. Qaqortumi mittarfeqalerneratigut angalariaatit qanoq allanngussanersut Disko Linep qulakkeeqqaarusuppai. Tassa pissanganartipparput angalariaaseq qanoq iliumaarnersoq. Una ukioq manna aamma angalasut takutikkumaarmassuk qanoq sumullu angalanissat pisariaqartinneqarnerunersut, qanorlu angallanneq annertutigiumaarnersoq. Suliffeqarfinniit angalasartut taakkua aamma apeqqutaangaatsiartussaagamik takornarissallu aamma qanoq periuseqalernissaat apeqqutaassalluni. Qaqortumi mittarfik aprilip 16-ianiit atorneqalerpat Kujataani angalariaatit malunnaatilimmik allannguuteqartussaammata Qaqortumi isumasioqatigiissitsinissaq pilersaarusiorneqartoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tusagassiorfinnut allappoq. Disko Lineli 2030 naanissaata tungaanut Kujataani ima angallasseriaaseqassaaq. Timmisartumik Qaqortumut tikippata taava avammut angallannissaat isumagissallutigu. Taavalu aallannginnerini Qaqortumut aallariartulerunik Narsamiit, Nanortalimmiit, nunaqarfinniit assigiinngitsuniit Qaqortumut apuunneqartassapput. Qaqortumi mittarfik atorneqalerpat qulimiguulimmik Kujataani angallassinermi kiffartuussinernut isumaqatigiissut maanna atuuttoq atorunnaassaaq. Air Greenland maanna neqeroorutissaminik suliaqartoq. Taavalu 2027-miit 2030 naanissaata tungaanut atuuttussamik neqeroortitsisoqassasoq attaveqaasersuinermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Ukiuunerani OL olympiade pisortatigoortumik ullumi ammaanersiorneqarpoq. Nunanillu tamalaanit OL-imi malinnaajartortut Milanomi, tassa Italiamiittumi, sumi tamaani takussaapput. Ukiuunerani OL-i Italiami illoqarfinni Milanomi Cortina d'Ampezzomilu februaarip 22-ata tungaanut ingerlanneqassaaq. Milanomi najugallip illoqarfimmini takusani ima oqaluttuarai. It's really crowdy, but it's Inoqartorujussuuvoq kisianni nuannerpoq. Inuit nunanit tamalaanneersorpassuit maaniipput. Milanomilu OL-ertoqarneranut atatillugu tusagassiortunut katersuuffissatut illorsuaq atorneqartoq aamma inoqarluarpoq. Maani arlalinnik isiginnaaruteqarpugut pisut toqqaannartumik malinnaaffigisinnaallugit. Neriuutigaaralu Kinamiut timersortartui tamarmik ajornaquteqanngitsumik unammissasut angorusutartillu angullugit. Kinamiullu qitornaminnut OL-ertoqarneranut atatillugu tammajuitsussarsiniarput. Qitornama tammajuitsut nuannarisarai aperaangalu pitsisinnaaneriga. Taamaattumik nillataartitsivimmut kajungerisartunik marlunnik pitsippara. Una paninnut pisiaraara inequnaqaaq. Piviusulersaarut nangeqattaartoq Ilulissani immiunneqartoq Robert Prisimik nersornaaserneqarpoq. Isiginnaagassiami atuarfik Mathias Stockimi 5. klassimi atuaqatigiit malinnaavigineqarput. Kalaallit Nunaanni najugaqarpugut. Aajuku atuaqatigut 5. A atuarfik Mathias Stockimi Ilulissani. Min klasse i Grønland, kalaallisut qulequtserlugu atuaqatikka. Ukioq manna Robert Prisen agguaanneqarmata piviusulersaarutini naatsuni ajugaasutut nersornaaserneqarpoq. Soorlu nuannaarutigivarput, siullertut toqqaannaq oqaasinngikkaluarlutigu kisianni ilinniartitsisut akornanni malinnaasoqarsimariarami Robert Prisen nassimasunngooq assorujuk nuannaarutigivarput atuarfimmi. Piviusulersaarummi nangeqattaartuusumi atuartut malinnaavigineqartut ullumikkut 8. klassimi atuartuupput. Isiginnaagassialli immiunneqarnerani 5. aamma 6. klassiullutik. Suleqataalluarsuarnikuupput aamma taamanikkut eqqarsaatigaanni 5. klassiupput. Ineriartornerat malunnartornikuuvoq inuttut meeraapput, kisianni tunuarsimaraluarlutik, suleqataalluarlutik taakkununnga pissanganarluni. Ataatsimut isigalugu klassi ineriartuutigivaa annertoorujussuarmik uuma ingerlanera. Isiginnaagassiap immiunnera ukioq ataatsip missaani ingerlavoq. Siullermik tassa eqqaassagaanni tikeqqaarmata filmiliuuserlutik, mikrofonerlutik, mikrofonilerlutik, qullilersorlutik atuartuutitsinnut pissanganarpoq. Aamma malunnarpoq taamanikkut ilinniartitsisut akornanni pissangaaneq, qanoq takupaasaqalaarusunneq qanormita ingerlappat suppat. Atuaqatigiit peqataasut nassuiaanneqarput Robert-prisen suunersoq. Robert-prisen danskit isiginnaagassialiaat piviusulersaarusiaallu suliarinnittuilu nersorniarlugit ukiumoortumik agguaanneqartartut. Piviusulersaarutip nersornaasarneqarnera pillugu malunnartitsipput. Ippassaani uku atuartut massakkut otteniajusut lagkageillerfiginikuuagut pilluaqqullugit. Taavalu aamma ilinniartitsisoqatigiit lagkageillerfigivagut, taamanikkut klasseleriunikuusoq Ole Magnussen diplominnatsillutigu naasunik tunillugu aammalu gavekortimik tunillutigu. Ila pikkorissimassusii. Ukioq manna nersornaasarneqartut allat kikkuunersut paaserusukkukku nittartagaq Robert-prisen naggat.dk iserfigalugu paasisassarsiorfigisinnaavat. Eqqaasitsissutissavara aqagu arfininngornermi nunarsuatsinni pisut aallaavigalugit toqqaannartumik ualikkut nalunaaqutaq marlunut tanneq qulingiluaniit KNR TV-kkut aallakaatitsissagatta. Kalaallit Nunaata Danmarkip Canadallu nunanut allanut naalakkersuisui tusagassiortunik katersortitsissapput. Tamatumunngalu atatillugu KNR-imiit toqqaannartumik aallakaatitsissaagut, tassa aqagu arfininngorneq nalunaaqutaq marlunut tanneq qulingiluaniit. Uagut Qanoruuartitsinerput tamaanga isulipparput, qujavugut isiginnaarassi, sapaatip akunnera naalluarisiuttoq, unnussiorluassamaarniarisilu.